Duman po sa paluwas na guidelines kan sa tuyang Commission on Worship, Mhm. number one na pinagahagad sa satuya sa pagsabay sa prosesyon, ininganing gibuhon ta iya na sarong event na nagpapangadji. Iyon. Mhm. Tagari ang pigrurumdum nga ni baga kaiyan, Mhm. so dari pagdapit ki Kristo, tagadan su Kristo, Yeah. Yeah. pagdapit, dangan, habang nagdadapit, pinaghurup-hurupan sa mga nangyari kay Kristo sagkot sa iyang pagkagadan, Mhm. nasa satuyang pagtubod, iyo ang nagkalda sa to, naghawa sa to, nagbayad kan sa tuyang mga kasalan. Mhm. Kaya hopefully, so mga nag-iiribaman dyan, sa pagprosesyon, yaon sa pagpamibi, dangan sa ito bagang mapakumbabang paghurup-hurup, Yeah. Mhm. kan sa mga nagkagirinibuta man na kasalan, at asabita, iyo ang naging dahilan, kan pagsakit, pagkagadan, sagkot Opo. na pagkabuhay liwat ni Kristo na tubuson kita sa atong mga kasalan. Iyan. Opo. So basically po, ang dapat na tanom ta sa kaisipan kan sa tuyang mga katugangan na this is not a social event. Iyan. This is not a simple social gathering. Mhm. This is a religious activity. Yeah. So, iyo po iyan ang sana Opo. mapagirumdumtan sa tuyang mga katugangan sa bagay na iyan.